Gembel tidak pernah benar meminta. Limbuk yang selalu datang memberi. Ia hanya diam untuk memakai. Limbuk menyerahkan dirinya bagi Gembel yang dulu disakralkan oleh sumpah pernikahan. Bukan dipaksa, bukan pula dirayu dengan susah payah. Ia melangkah masuk dengan sadar. Limbuk mengguncang kesetiaan yang diam, memanggil Gembel untuk menanam gairah di tanah yang telah lama suci. Tongkat asing menorehkan tarian rahasia, mengoyak kitab janji yang pernah diikrarkan. Limbuk tidak terseret. Ia melangkah sendiri ke gelap, membawa tubuh yang lapar, meninggalkan malu sengaja. Tidak ada yang memaksa, tidak ada yang menuntun. Ia membuka jalan dan memilih untuk tidak kembali. Di ruang tanpa cahaya, ia menyerahkan dirinya tanpa tawar. Bukan karena tak tahu, tetapi karena tak lagi peduli. Yang ia jemput bukan cinta, tapi kenikmatan. Sesuatu yang tampak indah di permukaan. Namun, di dalamnya, nafsu paling biadab sedang berpesta. Di hadapannya, dua gunung kembar itu dimainkan pelan-pelan, mengikuti detak yang tak lagi teratur. Sejak itu, yang hilang bukan sekadar harga diri. Jari-jarinya mulai mengenal arah, bergerak dengan irama yang ia pelihara sendiri. Pelan, tapi pasti. Lalu berpindah, melintasi batas-batas lorong tersembunyi. Dengan sumpah dan janji yang ia ucapkan, namun tak pernah ia percayai. Ia telah dipersembahkan pada lelaki lain yang tahu itu bukan miliknya dan tetap memilih melakukannya. Limbuk merasa bahagia, melorotkan celananya tanpa diminta. Celana itu tidak akan melorot sendiri tanpa ada sebab. Tubuh itu minta dipakai tanpa ragu. Yang kau buka bukan sekadar tubuh, tetapi pagar yang melindungi harga dirimu sendiri. Yang kau buka bukan sekadar tubuh, tetapi pagar yang melindungi harga dirimu sendiri. Jika rahim menerima itu, karena kehormatan sudah lebih dulu dilepas. Bukan keadaan yang membuka jalan, melainkan kehendak yang memilih runtuh. Semua itu demi kenikmatan sesaat yang sejak awal ia tahu kotor. Gembel tidak rakus, tapi juga tidak menolak. Limbuk membuka kebunnya sendiri. Dan ia cukup sabar untuk menunggu. Seperti buah yang jatuh tanpa dipetik. Ia hanya menunggu dan mengambil yang tersedia. Sekali sentuh, batas runtuh. Bukan cinta hanya getar tanpa makna. Ia bukan penanam, hanya pemungut buah. Jatuh, lapar, sabar, menunggu, memakai, nikmat, dan gratis. Rahim itu bukan korban. Ia diserahkan dengan sadar. Sekali ayun, bumi bergetar. Yang memungut buah. Jatuh, hanya lapar, dan pandai menunggu. Rahim bukan korban keadaan. Ia dipersembahkan dengan sadar. Tak mulia, tak setia, Limbuk tahu itu godaan. Ia tahu hangatnya tidak tinggal. Ia tahu pelukan itu hangat. Dan justru disitulah ia melihat kesempatan. Menikmatinya seperti racun yang manis. Dan justru disitulah ia melihat kesempatan. Dosa selalu wangi di awal. Hangat, lembut, hampir romantis. Lalu pelan-pelan membusuk di dalam dada yang sudah kehilangan jijik. Bima mungkin tidak melihat ranjang itu, tetapi rumah selalu tahu. Ada udara yang berubah, ada kesetiaan yang mati tanpa suara. Yang paling hina bukan tubuh yang dibuka, melainkan jiwa yang ikut rebah. Sebab setelah itu, yang runtuh bukan malam, melainkan martabat. Harga diri tidak hilang seketika. Ia luruh pelan bersama moral yang dilepas sadar. Gembel pergi dengan perut kenyang. Limbuk tinggal dengan dada kosong. Yang satu selesai mengambil, yang satu masih menggenggam sisa rasa. Bukan karena tak tahu, melainkan karena sempat mengira itu berarti yang kau buka bukan pintu cinta, melainkan liang sunyi. Tempat kehormatanmu dikubur hidup. Rumahmu mungkin masih berdiri, atapnya utuh, pintunya tak terkunci.
Namun, sejak tubuhmu kau serahkan tanpa nilai, jiwanya telah mati dan tak mengenal jalan pulang lagi.